nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Setelah ada perintah dari kanjeng Nabi, dari Allah kepada nabi-nabi kabeh, bahwasanya setiap nabi itu berfungsi menguatkan satu nabi dengan nabi yang lainnya, satu nabi dengan nabi yang lainnya. Dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad tidak ada satupun nabi yang saling melemahkan atau ngelok-ngelok nih ngebosi gak enek. Pasti diambil janji sama Allah untuk saling menguatkan. Jadi Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh sampai Nabi Isa itu matur nunggone kaum kabeh tentang nanti munculnya Nabi di akhir zaman. Begitu juga dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad yang berada di akhir zaman berkata kepada kaumnya bahwasanya kita orang Islam itu juga beriman terhadap nabi-nabi yang berada sebelum Nabi Muhammad. Dahululah Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim sampai teh. Sing intine la nufarriqu baina ahadin. Jadi Nabi, kaidah yang paling dasar dalam agama Islam niku la nufarriqu baina ahadin minhum. Kita sebagai pemula agama Islam tidak boleh membeda-bedakan antara para nabi dalam arti membedakan iman kepada satu nabi, kufur kepada nabi yang lain. Jadi masalah derajat luhur dan tidaknya, lebih tinggi dan tidaknya itu sesuai dengan perintah Gusti Allah. Kalau tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Sebagian rasul daripada yang lain itu ada yang lebih tinggi derajatnya, itu tidak bisa kita bantah. Dan itu bukan termasuk kategori ayat iki. La nufarriqu baina ahadin minhum. Yang dilarang membeda-bedakan adalah membeda-bedakan dalam hal iman kepada satu nabi dan kufur kepada nabi yang lain. Wa nahnu lahu muslimun. Dan kaidah pokok juga adalah kita kembali ke agamanya Nabi Ibrahim yang paling pokok, yaitu menyerahkan diri kepada Allah. Dalam bahasa Arab disebut dengan namanya Islam. Pemeluknya disebut dengan namanya Muslim. Ngoten nggih. Bon. Benjamin wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mencari selain agama Islam untuk dijadikan sebuah agama, maka niscaya orang tersebut tidak akan pernah diterima oleh Allah, dan orang tersebut di akhirat akan termasuk ke dalam kategori orang-orang yang merugi. Karena kenapa? Bihirmani thawab wa husul iqab wal hukut ta'assufi ala ma fatah. Jadi ingin ada di wong Islam itu kalau sing duwe jagat Gusti Allah, ya kan? Lek urusan perintah berbuat baik kepada sosial, kepada manusia lainnya, kepada alam dan sebagainya, itu kabeh agama sih podo. Ngono nggih. Jadi wong Kristen, wong Hindu, wong Yahudi kayak dan macam-macam lah, itu pasti ajarannya adalah berbuat baik kepada sesama. Gak ada bedanya kalau agama Islam dalam itu. Yang paling membedakan kita adalah, dan itu yang paling pokok saja nih, yaitu mengesahkan Tuhan, hanya mentauhidkan Allah. Tuhan itu cuma satu. Nah, ketika nanti itu dasarnya sudah beda, maka nanti mereka yang tidak mentauhidkan Tuhan semesta alam, amal baik penganut agama lain yang tidak mentauhidkan Allah, itu tidak diterima sama Allah. Pahalanya halangkan dari mereka, pahalanya hilang, dan mereka juga akan jadi nopo bahasane, jadi bahasane ada nopo getun lapon di sini ngaku nung dunia kok mengingin tok dadi duwe bondo wakeh. Cara bahasane non muslim iki versi kita. Mereka duit ratusan miliaran bangun apa lah, bangun dalan akses nunggone daerah yang terpencil, gede kan ganjarannya, tiga ibadah orang lain, tiga ibadah masjid dan tiga gereja dan macam-macam.
Itu kan ratusan miliar. Kalau awake dhewe sing mek sedekah infak jariyah nang masjid tiap Jumatan mek gambare pati murah yang nggawa pedang kuwi kan gambare. Lho 2000 ditampa karo Gusti Allah. Pokoknya sesuai dengan syarat, enggak ada unsur niat, enggak ada unsur riya, enggak ada unsur pamer dan macam-macam. Sehingga mereka yang non muslim sedekah sedemikian banyaknya sama Gusti Allah tidak akan diterima. Nanti lah, paham ya? Jadi kemudian awake dhewe sing 2000 tok ditampa sama Gusti Allah. Karena kenapa? Dasar menungso kabeh itu yang paling pokok itu kan ada ketuhanan yang Maha Esa. Gusti Allah ku siji. Jadi kalau sampean mengatakan wong Kristen Tuhane Gusti Allah bentuk ya Gusti Allah. Wong itu Gusti Allah ya Gusti Allah. Kita enggak boleh mengatakan agama lain itu pangerane itu selain Gusti Allah ya gak oleh. Walaupun orang Hindu ya lah dhewe karo wong Kristen karo wong Yahudi kan padha. Tuhane kan Allah. Di Allah mereka Allah kan. Lek wong Hindu kan sing kabeh penyebutane Sang Hyang Widiwasa. Zatnya satu kul. Zat Tuhan siji. Penyebutannya beda. Ya kayak cara-cara kayak kamu kalau nyeluk sapa jenenge sapa jenenge Faizin bene. Koncone nyeluk enek sing Faizin, enek sing nyeluk Paijo. Nah, zatnya orangnya satu nyebutnya sing beda. Hati-hati karo mengatakan agama lain itu Tuhannya bukan Allah juga oleh sajane. Tuhannya itu sama. Ngoten nah, nggih. Paham mboten karepku? Dadi iki diangan-angan dadi sekali lagi dhewe wis dikai napa nikmat yang luar biasa. Berupa bertauhid kepada Allah kuwi disyukuri. Ngoten nggih, aja sampai sambat deling-eling utamane aja sampai sambat sampai dikai ekonomi sing pas-pasan, dikai coba sing entek iku sekali lagi aduh dikai kenikmatan yang gak ada ijole, iku namanya beragama Islam. Aja sampai koyo ayat setelahnya ini. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa syahidu anna rasul haqqu wa ja'amul bainat wallahu la yahdil qaumadh dhalimin. Ulaika jazaohum an 'alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Bagaimana mungkin Allah mau memberi hidayah kepada kaum yang kembali kafir setelah mereka beriman dan mereka sudah menyaksikan bahwasanya nabi yang mereka imani benar-benar nabi yang hak, yang betul, sudah datang kepada mereka berbagai macam mukjizat dari tangan nabi tersebut. Wallahu la yahdil qaumadh dhalimin. Allah sekali-kali tidak akan pernah memberi hidayah kepada kaum-kaum yang zalim. Orang-orang semacam itu, orang yang kembali kafir setelah iman, mereka akan mendapatkan pembalasan berupa laknat Allah, para malaikat dan para manusia lainnya. Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adab wa la hum yunzarun. Mereka di dalam laknat tersebut akan abadi, tidak akan diperingan bagi mereka adabnya Allah, dan juga mereka tidak akan ditunda-tunda lagi. Lah iki menceritakan ayat ini menceritakan ada kaum muslimin yang murtad kembali setelah beragama Islam, jumlahnya ada 12, diancam sama Gusti Allah mriki. Wallahu la yahdil qaumadh dhalimin. Dawuh dhewe kuwi masuk agama Islam lek wis yakin, wis ngerti dalil akli. Awake dhewe kate karo Kanjeng Nabi lewat mukjizate gak ero. Lek sampean ning akidah akhlak sing sekolah MTS, apa mukjizat yang paling utama adalah Quran, ya kan? Mukjizat kauniyah sama mukjizat kauniyah sama mukjizat akliyah. Mukjizat kauniyah itu contohnya tangan Nabi Musa, Nabi Isa iso ngono mati, ngono kan? Mukjizat kauniyah. Iku kalah gede karo mukjizat akliyah, yaitu yang bernama Quran. Juga sampai maca Quran bendina kuwi ngerti aku sisi kemukjizatan Quran endi? Ngerti gak? Enggak paham ngono kan mukjizat kok ceritanya men. Wong Quran e ora paham.
ya kan maca tok lah. Berarti gimana caranya awake dhewe? Maka cukup carilah nopo dalil akli yang harus sama jadikan pedoman. Sampeyan masuk agama Islam iku ora krana sapa-sapa, ora krana bapak, ora krana ibu, ora krana guru, tapi murni sampeyan yakin nek Islam kuwi memang agama sing betul. Golek ono meneh namanya afala tatafakkarun, la'allahum yatafakkarun, la'allahum taqilun. Angen ben sampeyan tidak sampai kembali murtad kayak apapun. Oh cobaan ngene sampeyan. Tak kok yo piye carane yo. Aku karo sampeyan kan gak padha. Pengalaman tentang akidah kita kan gak padha, sampeyan kudu golek dhewe. Ora kok ya aku nuntun yo iso. Tak contone kan ngene, tak contone contoh akidah lah. Apa bahasane? Sifatnya Gusti Allah wajib Allah wujud, kidam, baqo, mukhalafatul hawadits. Contoh sampeyan ketemu sama orang apa jenenge larani wong Hindu lah. Wong Hindu Tuhane kan wakai. Gini wakai. Lah dhewe masih jitok. Jadi wong Hindu komentari awake dhewe. Wong Islam iki lho, gak ngesakne karo pangeran. Gak ngesakne karo Tuhan. Ya lha kok mosok penggawean sakmono kae dijene dhewe ora kesel banget kan. Ngono to ya. Ngono sih ngono enggak. Oh apa dijene Tuhan wis jitok ora kesel ya gak pangeran. Gak kesakne pangeran. Sing disakne jane awake dhewe ya pangeran. Tapi aku jawab ngono kuwi coba. Yo. Jawab piye ngono kuwi? Lah itu kudu sampean jawab dhewe lho. Allah itu menciptakan sembara kalire yang tidak terlihat. Proses penciptaan alam semesta kabeh kan didadekake Gusti Allah. Ngono kan? Dene Gusti Allah itu menciptakan malaikat Jibril. Ya kan? Gawe jadi perantara mengantarkan wahyu. Kemudian malaikat Israfil bagian nemput apa jenenge trompet. Malaikat Mikail sing bagian itu rezeki, sing dadekne lombok apa dan macam-macam. Loh, itu semuanya adalah pembantune Gusti Allah. Ngoten. Duduk berarti mereka itu Jibril, Mikail, Israfil sama ente itu disandingkan menjadi Tuhan. Disanding Gusti Allah. Oh gak ngono kuwi bagi orang Islam. Kita gak perlu nyembah Jibril, apa nyembah Jibril? Kita gak perlu nyembah Mikail. Kita gak perlu wae sajen, kita gak perlu nyogok malaikat. Sapa sing paling mengerikan? Ya malaikat Mikail lah ngomong, golek ben gak dikai apa dikai sesajen. Tapi Mikail ben seneng. Ada menurut sebuah ada bentuk rezeki sing akeh. Nah, apa yang ngono? Malaikat Mikail nanti tidak akan ngasih rezeki awake dhewe lek gak seneng. Wong malaikat Mikail mau rezeki dengan awake dhewe sesuai dengan perintah Gusti Allah. Kagak, lha iku dalil akli yang harus sampean cari dhewe. Dalam urusan lain ya ngono. Apa jenenge arani? Wujud kita baqo mukhalafatul hawadits. Contohnya ada sifat mukhalafatul hawadits. Endi pangerane wong Islam? Pangerane wong Kristen genah. Apa iku rupa? Yesus Kristus, sing nang salib lah. Lek awake dhewe ngaji lek awake dhewe ngaji dalam akidah Islam kan kita ngerti kan ya. Salib nah manusia yang disalib dijadikan Tuhan. Ngono to? Awake dhewe mesti enggak masuk untuk kategori kita. Mukhalafatul hawadits. Kenapa? Kalau Tuhan kena disawang ngono kuwi berarti padha karo awake dhewe. Berarti gak layak disebut Tuhan. Ya Tuhan yang benar-benar Tuhan itu ya gak enek, dalam arti tidak bisa diterawang dengan panca indera. Coro ade delok ya apalagi dalam ceritanya Nabi Musa ya kan. Piko biasane wa id akhadna mitsaqakum warfa'na fawqakum turu khudhu maitan atainakum. Saat Nabi Musa bersama Bani Israel naik ke Gunung Tur, kemudian 70 pengikutnya Nabi Musa matur, Musa, ini pengaramu, aku pengen terus jengle-jengle sambil bedek sak nalika. Wong 70 gak akan pernah kuat diterima sama panca indera tante Gusti Allah. Lah itu keyakinannya awake dhewe. Ya kalau untuk orang Kristen, untuk orang Hindu menganggap mungkin patung ku dadi tuhane, orang Kristen salib menganggap tuhane ku ya terserah mereka lah. Yang jelas tidak podo karo awake dhewe. Kalau kita ke dalam nancepne akidah, ngono lho.
Aja sampai ada kepancing karo mereka yang mempunyai Tuhan yang mempunyai spesifikasi gak mau dengar awake dhewe. Ngono lho. Paham toh? Bahasanya dhewe Tuhan kita digariskan dengan Allah wujud, kita bako, mukhalafatul hawadits, itu reng-rengan kita kepada sebuah zat yang layak disembah. Kalau tidak masuk kategori itu, ya maka nanti berarti tidak layak disebut Tuhan. Bangga, lha iku carane awake dhewe piye ben duweni akidah sing kuat ben tidak sampai murtad. Penyebab murtad itu kan macam-macam, enek gara-gara krono asmara ya enek, ya kan, gara-gara duwe kendhate beda agama ya enek. Gara-gara dhewe kepencut malah urusan ekonomi tak pikir-pikir, aduh wong Islam ku gak enak melarat-melarat. Lah murono kene tok, jajar ono Brazil lah. Negara Indonesia kalau Brazil itu ngerti sih coba ayo ngono. Ngerti. Brazil di Indonesia. Gak ngerti enggak? Sama ono. Padahal mayoritasnya orang Brazil itu adalah non muslim. Sama nang Abu Dhabi, sama nang Arab. So oke tok. Wong Islam yo adi bejo nang Jawa ngono amane sampeyan suke. Lu tapi jajal nang Arab Abu Dhabi kan ora enak wis koyo sama Rio Kurban itu zaman dhisik iku pas Rio Kurban iku lah wong kok Timur Tengah itu mesti daging digua Indonesia. Kentekan sing mangan. Orang kata sing dipangan adik kan gak mangan daging bingung ora kata sing dipangan. Ngono gak iki daging sak meneh biyen iso sing mangan gak enak akhirnya digua nang Indonesia. Ku tak contohno sampean dadi agar kita tidak masuk kategori ayat kaifa yahdillahu qauman kafaru iki. Sekali lagi akidah sampean kabeh nang kene iki kudu tak dasari masuklah agama Islam, manteplah ke agama Islam itu murni karena sampean itu wis mikir tenanan, ya kan? Wis sampean wis melajari agama lain, wis melajari agama Islam, oh ternyata memang Islam yang paling masuk akal, yang paling bener. Iku sampean gawe napa nggih? Kita imbangkan antara sisi tawazun akhirat sama duniawi. Lek sampean mikir duniawi tok, mesti Islam kuwi enggak masuk. Mesti kalah karo sing kayak Kristen, padahal jane gak ya. Kalau kayak sampean mikir contohnya umpama kayak wong Kristen lah, urip serba bebas. Ya toh, mana kan? Apa jenenge karena pergaulan laki-laki dan perempuan Kristen kan los. Contohnya kan kayak berzinahan macam-macam los. Padahal cara didelok nang segi agamanya jenenge zina iku agama Kristen ya bangga gak oleh. Dene kono kok umatnya itu kok akeh sing zina dan macam-macam, umpama sing seneng bal-balan. Ronaldo kan gak duwe bojo, tapi duwe anak telu. Ayo, piye coba Ya enggak, ayo. Ronaldo gak duwe bojo kuwi. Ya tapi gak duwe bojo tapi anake telu kuwi. Telu pira gak anake kuwi? Kok ndi ngono kuwi? Iki mang ngentap-ngentup. Aduh, gak tuh. Tapi kok enek ngono kuwi ya? Karena dalam mereka wis ben iku dipelajari kan dalam agama Yahudi Nasrani itu enggak ada istilah amar ma'ruf nahi mungkar. Wong wedok ya pangga wajib jilbaban menurut mereka itu. Lah di wong Islam, lah enek sing ngono kuwi, ulamanya wajib mengingatkan dengan istilah amar ma'ruf nahi munkar. Betul kan? Oh, illal ladzina tabu min ba'di dzalika sulahu fa innallaha ghafurur rahim. Andaikan ada orang-orang yang murtad yang sudah diultimatum sama Allah, diberi laknat yang tanpa henti, tidak akan pernah mendapat dispensasi saat terima adab, dicepet nih adabin yang dunia, ya kan? Terus ternyata setelah murtad untuk ancaman itu kemudian kembali ke agama Islam, maka diterima sama Allah dengan ayat illal ladzina tabu, kecuali mereka-mereka yang mau bertobat kemudian berbuat baik, maka Allah pasti akan menerima kembali, maha mengampuni dan maha belas kasihan. Jadi intinya iki berarti kan ini yang dosa yang paling gede kuwi apa? Dosa yang paling gede kan rupa kufur. Selama menungso itu masih diberi urip sama Gusti Allah, belum meninggal, masih punya nafas, masih berkalimat tauhid, Allah itu masih membuka pintu tobat kepada dia. Apalagi dosa-dosa liyane, mana awake dhewe aja gampang. Napa jenenge aja gampang menghakimi. Nggih, aja gampang menghakimi orang lain. Nek wis nglakoni dosa, kemudian wis cak neraka salawas-salawas aja ngono kuwi. Pemene lek pas wayahe hubungane karo awake dhewe,
Dia yang terdolimi wis diloro-loro, bondone dicolongi, kemudian diantemi pisan, difitnah dan macam-macam. Awake dhewe aja sampai duwe angen-angen wis neraka salawas-lawas. Selama dianya itu masih belum mati, ya kan, masih kemungkinan Gusti Allah iku ndadekne wong sing kaya ngono ku mau kuwi dadi wong sing apik. Walaupun kanggo sampean sing dilarani, ya kan? Mesti mikir kan, cara aku dikai pilihan, mau ikul lho, mau ikul. Apa jeneng ngarani duwe tangga kan, Noah kalis tukang santeti ikul kan, santeti. Kemudian nopo? Bondone didrop, ya kan, difitnah macam-macam. Kemudian cara dikai pilihan, pilih A apa B? A, si tanggane memang diadab sak nalika, ya kan, wis ben kena adab utawa ben diserani ngene Gusti Allah dadi wong sing apik. Milih di gulamu, enggak pilih A. Waduh karo aku ya ngono. Diadab Gusti daftar wis. Lho berarti kawake dhewe itu berarti wis gak cocok karo Gusti Allah zat. Laisalah kang amri sanatu alaihim ngono kan. Gak padha karo Gusti Allah. Gusti Allah ku ternyata dhewe jek kadangi jek sering ngurusi urusan sing kudune hak Gusti Allah. Ya moga karena dhewe kan wis ngono wis aku keloro Gusti ya. Jadi kan adab mawon terus sedang bar kok marem ngono kan. Tapi ternyata Gusti Allah jek iso ndadekne wong ku dadi apik. Nah ikulah prakteknya, namanya praktek sabar. Angel ngoten nggih. Pun santen yen innal ladzina kafaru ba'da imanihim